Паян видеокамера шкулсенче тӑнӑҫ пурнӑҫ палли пулса тӑчӗ. Ҫак шухӑшпа пурте килӗшеҫҫӗ-ши? Ыйту хуравне Елизавета Зайцева тупма тӑрӑшрӗ. Ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ пӗрремӗш вырӑнта. Юлашки пилӗк ҫулта хулари шкулсене видеокамерӑсем вырнаҫтарма пуҫланӑ. Хулара «Хӑрушсӑр шкул» проект ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарта 58 вӗрентӳ учрежденине видеокамерӑпа тивӗҫтернӗ. Кӑҫалхи ҫул вӗҫне тепӗр ултӑ шкулта та камерӑсем лартма палӑртнӑ. Шупашкарти 54-мӗш шкулта та ҫӗнӗ йышши паха видеокамерӑсем вырнаҫтарнӑ. Малтанлӑха спонсорсем пулӑшнипе 16 камера туяннӑ. «Хӑрушсӑр шкул» проектпа килӗшӳллӗн тепӗр тата 16 камера вырнаҫтарма май килнӗ. Шкулта видеокамера пурри вӑл ачасене питӗ хӑйсене витӗмлӗ тытма хушса тӑрать. Мӗншӗн тесен вӗсене кашни кӗтесре шкулта курма пулать, мӗскер тунине, особенно перемена вӑхӑтӗнче. Малтан лартнӑ чухне ашшӗ-амӑшсем, конечно, пӑртак хирӗҫрех те. Кайран телефонсем ҫухалнине тупсан, кам та кам унта дивансене ҫурсан, вӗсене укҫалла ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсем восстановить туса пӑрахсан, ҫавӑн хыҫҫӑн классный собранисенче те ашшӗ-амӑшсем вара видеокамера кирли ҫинчен тӗплӗнрех калаҫа пуҫларӗҫ. «Хӑрушсӑр шкул» проекта Шалти ӗҫсен министерствипе килӗшсе пуҫарнӑ. Пӗр-пӗр пӑтӑрмах сиксе тухсан вахтер видеопульт кнопки ҫине пусать. Ятарлӑ сигналпа полици ӗҫченӗсем кирлӗ вырӑна 3 минут хушшинчех ҫитеҫҫӗ. Шкула кам кӗрсе тухнине, унӑн сӑн-питне те камера уҫҫӑн палӑртма пултарать. Шкул директорӗ Нина Григорьева каланӑ тӑрӑх, пӗр палламан ҫын шкула кӗрсе вӗрентекенӗн сумкинчен укҫа вӑрланӑ. Ҫакна йӑлтах видеокамера сӑнанипе ирсӗре тытса чарма май килнӗ. Малтан пирӗн 16 камера кӑна те, халь уже 32 камера где-то ларать унта. Пур ҫӗре те урамра та пӑхма пултаратпӑр, кунта шкулта та пӑхма пултаратпӑр. Хальхи ачасем ведь питӗ шухӑ ачасем. Пӗрремӗш класранах уже чупаҫҫӗ, коридорсенче пӗрне-пӗри ҫапӑнма та пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа дежурнӑйсем видеокамера ҫинче мӗскер те пулин пулнине курсанах сразу хӑйсен вырӑнне сиккипе чупса каҫҫӗ те ачасене чарма та тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсен те ответственность питӗ пысӑк. Атьсен сывлӑхӗ вӑл пирӗншӗн самый пӗрремӗш задача тӑрать шкулта. Ашшӗ-амӑшӗ каланӑ тӑрӑх, ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ ҫирӗп алӑра. Халӗ вӗсем видеокамера ачасен хӳтлӗхӗ пулса тӑчӗ теҫҫӗ. Атьсем видеокамерӑсем ҫине уже обращаться та тума пӑрахрӗҫ. Халь мӗнле кирлӗ, ҫавӑн пекех ҫӳреҫҫӗ. Малтан пурте пӑхса тӑратчӗҫ, пӑхса ӗнтӗ, ӑҫта кам мӗскер тӑвать. Вот. Халь уже вӗсен пуҫӗнче, наверное, шухӑш кӗрсе ларнӑ уже. Пире все равно кураҫҫӗ, усал япала тума юрамасть теҫҫӗ. Шкул директорӗ Нина Григорьева каланӑ тӑрӑх, камерӑсем вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн шкулта ҫирӗп йӗрке хуҫалана пуҫланӑ. Ачасем хӑйсене кӑмӑллӑ тыткалаҫҫӗ, шкулти пурлӑхпа та тирпейлӗ усӑ кураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.